Iya, ratu yang angkalan ampunang sosial media niku dipakai hal-hal yang lain-lain. Ya. Gunakanlah mencari informasi-informasi yang penting. Ya, sebagai pencari betul-betul informasi. Ratu niki, Ratu ten anén ke Tabanan, kéwanten yén Ratu mempergunakan informasi becik, wah panggih Ratu drika. Bisa menjelajah dunia. Ya. Oh, ngenah Tanah Lot nika sudah menjadi ikon dunia, ikon Bali. Bali. Seluruh dunia menawang Ratu di Pendem deh, cuma ada. Tanah Lot. Nggih. Wau kan apa nih, jam 6 sore di Trisandya di TV. Nggih. Nah, gitu. Ya, jam 6 sore, ada nanen malih dibi. Selai malih. Saya malih, nika pun ngenah nika. Kurang itu. Nggih. Yang mana situ takon aku. Amat gati Ratu. Angong, angong. One, two, three, four. Pura Tanah Lot, inggih tongosé. Sisin pasir. Duh, akéh pura sisin pasir, Segara Kelotok di sisin pasir. Boya Batu, Goa Lawah. Daerahné tuh. Wilayahné udah wilayah, wilayah. Aturang ring masyarakaté. Wénten menah Besakih. Besakih. Misi tulisan mriki Karangasem. Karangasem. Oh, tugas di Trisandya itu. Nggih. Ampun. Kok kita kenal lantasan Uluwatuné, misi tulisan Badung. Badung. Tanah Lot menawi masih. Nggih, masih tulisan. Ingat, ingat. Lambat aja ingat. Benar, jam 6 sore itu kan? Ulang, ulang, ulang. Oke. Sik, dua, telu. Pura Tanah Lot, inggih tongosé. Di TV. Akhirnya orang aku pilih juga. Cai paling ngorain. Nika nih di TV ini tuh apa sih Polytron bahasanya ya, ya. Wah, yang Polytron yang akari deh soalnya. Ada teriak ini. Wah, aku mangkat ganti lekan di puri. Di TV ini kan bang ngena tuh misi betan-betan itu. Nah, lho aku mangkat lekan di puri, pang kéngkén pelih ratuné panjaké sing ada bani ngiwangan, oh. Pura Tanah Lot dija tongosné. Di Tabanan. Sing ngorain. Nyai sing takon. Tadi itu Agung nyai, apa nyai? Agung itu. Entar, entar. Kira aku mau di Buleleng, tadi pura-pura di luar Buleleng kan ada orang. Kayun kalau mau jago ratu. Karangasem, Badung. Mangkin kalau mau jago ratu. Anu di Buleleng udah kono. Oh, mangkin di Buleleng nak kenang. Di Buleleng tak pernah kerja apal. Oh, ya di Buleleng sami apal tuh. Oh, berarti ternyata niki Bulelengan manter ratu pengetahuan. Nah, lagu-lagu cek itu yang penting mentok. Saja, saja tuh, saja, saja. Coba ada di Buleleng. Pulaki. Nah. Jauh kali jauh nah. Tongosné di Bojoge. Aduh. Aduh. Bojoge. Nika kan artinya memang akéh nika Bojog aduh wilayahné. Gorgak, gorgak. Nika kok gorgak. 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 Gerogak, gorgak. Ora, ini anak aget lekan di puri, panjaké sing ada bani melihat. Oh, gitu. Gorgak, mana gorgak. Ayo, ratu deh, deh. Kena ratu nih, gitu. Iya, iya, benar. Tamu ini dari dua mungkin, iya, iringan, udah bisa membikas, ini pengalaman. Oh, aduh, turun, Mas, sepatu dulu. Ya. Mas, sepatu, tahun ajaran baru. Sing yo anu malah anu. Itu mémé. Ini bisa kadang-kadang yang biasa maju ukuran. Boleh. Cara waktunya beli apa beli? Ya kan? Beli celana pendek. Celana panjang lah ini. Bo. Dagangnya jahit, dagangnya jahit. Ada jahit. Bo, yang pakai celana pendek, masa mau nih dari? Celana panjang, Bang. Ané manang tiang kan itu tuh. Pas 17 Agustus yén wénten pet di Jabo wénten kegiatan 17 Agustus kan wénten adanya acara lari karung ampunang sareng ini gitu. Mau pempen nas kalau mau coklatnya. Pempen nas. Dia ngomong gitu. Iya, dia tuh yang gitu nih. Iya, Ji. Ya, Ji. Oh, mangkin ampun. Nah, iki aja malu coklat sampun medal. Duh, sampun gedé. Sampun titiang busan puput ngiringang Ida Dwagung. Oke. Jeneng Dewi saget menangkil. Busuk niki tuh. Niki ten beseh niki tuh. Niki tumor ganas. Cai sing dadi nyolek-nyolek muan aku. Ten ada. Ampura mengendan. Sing dadi nudik-nudik gitu. Ten ada. Kira nyolek, nawegang ku Déwa Agung Istri gitu sing dadi. Oh, ten. Nawegang ku Déwa Agung Istri. Ya. Pokoknya nawegang atuh. Dia mesti namplak. Adi, dia mau ke beli yang buku baru lagi. Iya, sing perlu jadi ajaran, tahun ajaran kurang jadi. Tahun ajaran. Tahun ajaran baru dan urap. Baru. Ada urap. Urap, urap. Oh, urap. Kenapa baru? Kéngkén apa Déwa Gedé? Oh, buku kotak-kotak. Oh, buku garis. Niki okan Palungguh Cokor Ratu kedah jagi nglanturang sekolah nunas ajah ring Dang Guru. Kéwanten perlu prabea mangkin Ratu mapaica. Nah. Melah, melah, cening ngemban bajang. Arja gending, sauting gending. Oh, gending. Sakit tangan. Yé. Adi sakit tangan, kéné. Titiang ngiring pagungan. Aduh, becik pisan, sok kacarane bakaran tiang. Becik pisan, malu ratu mendep nika. Pang ten répot, ten masapunika. Dong arja niki konten ten sami arjane magending, yen sami arjane magending enggalan lemah bumine. Nyanyi magending. Iya, Aji kan nak magending. Dong biasane ya ngomong loh. Adi Aji bang bunyi. Adi ada tuh aku mana kayak beler gini. So, ya. Yen tawang duwe cenik kene jani kelih bikane pidan bekanyudang. Oh, kenten. Ada kanyudang. Mekene. Kada kekue. Tapi yen dia anyudang mati. Nggih. Ikon Bulelenge ilang. Ilang tuh. Nah, ini kan ada Susi ben besik, nah, Pak Bulelenge ben melinggih, ada yang guru. Aduh, saya bingung mulai dulu. Iya. Niki prémbon apa film kura-kura ninja? Ini kura-kura ninja. Nah, mangkin pisarat Palungguh Cokor Ratu niki monggo anak kaki nunas ajah niki jani mangkin baosang. Nah, jani celegan jeneng belajar. Ya sampun tadi belajar bahasa Jepang sampun. Nah, bahasa Jepang niki gimana tuh? Boleh. Yang gue bahasa Indonesia sembilan, Man, ya. Ke sembilan. Berarti paling gede, Man. 100. Niki okan Palungguh Cokor Ratu pinter bahasa Jepang niki. Mana? Bali kan daerah sapi wisata. Lah, gitu, terus gitu. Ada sapi wisata tuh nih, Kang. Kunjungan turis tuh. Ada, dan sapi wisata. Bali adalah daerah parasetamol. Pariwisata juga, Gus. Ah. Makanya yang belajar ini bahasa asing, bahasa Jepang. Pas ini yang mau melalui Pantai Kuta, Iya, iya. sambil renang. Iya. Ajak tuh ngomong nggak? Punapi, punapi? Tamu Jepang aja. Kok tamu Jepang juga ngajak ngomong? Kenapa ya? Wih, kukira kura-kura. Ah, kan pas berarti terkaan tamu nih. Ada penyu. Ada penyu. Mana ke sautin? Saut Buleleng anggon. Tapi? Nani, nani, nanang, nani, nani. Saya ngerti tamu Jepang ini tuh. Sing jadi, dia mau kita yang ada tamu, Iya. Tamu adalah raja. Aduh, jadi sampun. Raja ini pirengang. Ada kala Abang bisa ngawe alo. Oh, yen Sudarman dadi anak istri, pang bisa ngambil geginan sebagai seorang istri. Oh, tanda di sini nah istri sampun napi. Luwih ngajahitan, nuas kayang ringin. Adene Bali ulian sangkaning banten, adene banten ulian sangkaning Bisa. Nah, ya, kok bisa? Kok bisa ngajahitan? Canang sari, canang apa, canang bulan wangi. Bisa. Ada yang kan cepat bisa itu. Oh, bisa naik ketipat. Bisa. Ketipat apa dia? Tipat gong, tipat sirikam, tipat lipi. Ah, itu ada tipat lipi. Terus ada Ada tak boyangnya mau aja. Tipat lipi kan ada. Ya, lo ngambil. Iya. Kebet Sungai Abesik. Lintang ditu juih, ancit, wéng, wéng, wéng. Udah tempat buaya, dan itu tempat TV. Yang apa, Pesantian, Pupuh. Pupuh. Pupuh Sinom, Pupuh Kinanti, Pupuh Kacang Hijau, Pupuh. Nika kan bubuh, bubuh, nika bubuh. Bubuh lian gitu tuh. Apa anda ngapa nyoro banten apa nawang? Adi subané jani lantas bisa maja jahitan, nyoroh jani pang bisa manjahang banten tuh, adan banten pang tawang. Tuh, kewajiban adi nak luh Bali. Jani Sira Déwa suba ngangsan bajang jani. Melahang yang cening labuh kebajangan, pang dia cara kembang bintang lantas. Sapunapi? Di jalan makejang ngempok entung anga lantasan. Koné yang pacang aé upacara masangih. Nah, jani. Lah, apané masangih ya? Iya, Palungguh Cokor Ratu biasané ring jaba masangih nika kan untuné. Palungguh Cokor Ratu nénten. Tapi niki jantung iratuné. Sing kéto. Nak kapin jelék kéné makadadua nak gelah ngelah ongkané. Inggih. Dua langkah ada nyeledi di puri. Nah, nika utamané Dharma Rena Rama ring putra. Kewajiban orang tua membahagiakan i pianak. Patut nyekolah, patut mupakara ring sajeroning adat. Inilah tanggung jawab, bentuk tanggung jawab seorang pemimpin kepada masyarakat, orang tua kepada anak. Coba tadi, Déwa. Apa? Nah, iya, coba kita jadi mengkirim malu. Oh. Mangkin. Sampun puput ayah titiang. Inggih, utamane Ratu, manggala surya gusti.